Tua 27,000 o flynyddoedd yn ôl, roedd Cymru'n edrych yn wahanol iawn i sut mae'n edrych heddiw, gan ei bod wedi ei gorchuddio ag ia. Symudodd y ia, o'r enw Rhew Llifoedd ar draws Cymru, gan gyludio creigiau a erodydd y ddirwedd. Creod y cymoedd llethrog, a'r llwyfandiroedd gwastad a welir yn ardaloedd ychidol y Rhondda Fawr a chymoedd afon. Tua 19,000 o flynyddoedd yn ôl, dechreuodd y iain Brydeinig Gwyddelig a orchuddiau Cymru doddi, a gadwyd y gwaddoddion llawn methiannau ar ôl. Tyfoedd planhigion yn y gwaeddodion a cyfoethog, a adawyd gan reilffordd tawdd a ffurfioedd coetiroedd. Yn agos i ardal y prosiect Adfer Mawndiroedd yn fferm Wynt Maerdy, darganfwyd postyn derw 6,000 o flynyddoedd oed, wedi ei arddurno a phatrymau hirgrwn a llinellau igam o gam wrth datblygu'r fferm Wynt gan awgrymu bod yr ardal ar un adeg yn goedwig. Mae mawnogydd yn y dŷ yn llai na 10,000 o flynyddoedd oed. Ffurfiodd gorgorsydd mawn yn yr ardal prosiect Adfer Mawndiroedd pan aeth yr hinsawdd yn flipach. Can olchi mwynau haearn i lawr drwy'r pridd, can greu haearn o gletu'r haearn a nathraidd nad oedd yn gadael ddŵr drwyddi. Daeth pryddoedd yn ddwrlawn, ni allai coi dyfu mwyach a thyfiodd miwgwynau yn ei le. Can fywyd tystiolaeth fod pobl wedi ymgatrefi yn ardal y prosiect Adfer Mawndiroedd yn ystod oes y cerrig, a'r oes y ffedd. Migwn yw sylfan mawndiroedd. Mae leflau ocsigen mewn pryddoedd dwrlan yn isel. Maent yn asedig os nad oes llawer o faith ynddynt. Felly wrth i figwn farw, mae'n prydru'n araf iawn, ac mae'r croni neu'n cynfau yn ffurfio mawn. Trwy'r adeg mae'r glaw yn syrthio a'r fawnog yn fwy na faint o ddŵr sy'n gadael ar ardal. Bydd migwn yn tyfu, bydd mawnogydd yn aros yn iach a bydd mawn yn ffurfio gan gloi carbon i mewn. Gall yr hinsawdd neu newidiadau mewn defnydd tir effeithio ar fawnogydd gan achosi iddynt gael ei newidio neu'n diflannu o'r ddirwedd. Felly, beth digwyddodd i'r mawnogydd ar ardal y prosiect Adfer Mawndiroedd, a beth sy'n cael ei wneud i hadfer?